ke viral plu Emily bidasing leng lapen ke nili pen akheng no video viral du aputhak sini nang li tumhana johang pon ahok lo laso video bang ke nili tum viral ke ahok alam si viral lo lapen ke nili jung ni ning ke hang pen laso chipa viral ji puge kali nili phan lasong bong nang ke to tum ke do jok ajoi ni lo lapen ke Emily sarta nili phan contact adu contact na call pen chitong nang pa join ni nita mani hala suhut bang han ka chathan Peter tiso han ka chathan na join ni sinon ni la so akisung ki phunang lo ni jong si Peter tiso han la so kisung ala hai Emily pen message che text dong chi call long pu chathan thi person te ni la so kisung along ki phuphe da ji polo alam ma ke ni phan Peter tiso ta nang use lo ni phan physical pustanang dulo ni Emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dulo labang ta ahok lo plus ako guhati nage pon pusita Emily long ke dami po huta Peter tiso sinage pon lo plus room hada ke enta Peter tiso si ke en lo ako ni phan physical tan claim rate lo lapen ke ni kedam ta ahok alam si kedam lo sar na ke hanga join ni pensi aku laso video enoi puna ke toy ta Peter tiso sina ke toy la pen ke Peter tiso pen nang tum physical ke document tu hotlo ni bang ke chipugit update bang thek thi sita hedi laso pen aprang sini tu physical do nang tum relationship tong ke doma mate relationship mane jirpi jirpo true pen sini tu mi do relationship po ane kalila la pen ke ni laso lam ka chithana joy ni pen si alang ni phan nang hung bon ason chi chimatha lo mane hodai ta continue ta call ta dolo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde pho phe pusta hedi cho hangsta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni methang mobile kali Peter tiso mobile si ni phana ke pi ajoy ni sini la so mobile pon ni hala so Oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en bek ke Peter na ke pia phone pen sini ke en pi la pen ke Peter ni phanang toy te poson te ni dam di de chipolo ni phan la hai latum se khinu akam na ke japon ason lo latum si ni phan man ijot na ke jor lo latum si ni phan Emily long ke jor jor ta eng la pen ke non do thulang la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do din ta chini ne guhati puke ni ke non male damot puta ni imboji la ano latum si dang ke toy punang kumat mar phan si ke pudang no naman ke la bagay pudam nang ko po Agustin Sarsi Peter han toy tahay Peter la sini phan ke toy non la so Agustin ke kumat lo Agustin Kramsa ni la an ke alang peta pura face to face ka chit heklong pu ke compete lang sita ni amuni han ta la an ka chini o pu e kalilang sita arni si ke mani bang chithan o chithang o join ni sini ga chini la pen ke Peter la so video a join ni pen poisa sta 30 lakhs pusta 1 lo pusi arjulo kumara tum lo so paisa ban ke Peter ti so pen Agustin Kramsa kumara long pen lo ke ban ke oh Emily bida singleng sar pen pusi arjulo sita nili phan ke 2 lakh benai pi lagi ahokalam sinon chikliar da ako kes sini phana ke thon ni hem si a Peter tiso nang bisa se tela so Peter tiso poisa ke thon ke nineng tum ta do sita ni hem tum phan la hai lam chithan hai he ni ta ni phan ta mo pini nang bidet na ni prang alam ta chima thana ni family han ta chima thana ga join ni ma jo han ta la so lam chithan the pini piposi la so news long ke bang nang kok ke ni phan la an ke viral munit tum ni phan mimi heng no na ke pu la pen ke ni phan video ko ansta na pa viral lo plus ni photos ta ko ani post lo la si ni lihin pen ke so back pen pimren lo Peter ti so pen Agustin Kramsa han non mat alam chipa clear dak de pulote la tum non mat phuta phunang po la pen ke ni kes pusta non pini pinang bong chi pipo la pen ke Emily sarlong ke toy vekta Peter ti so siang toy vek lo afunta Peter ti so siang kilo don lo ke dam ni chini ne sita sar pen sini contact pen si sar si auto driver hanta chimki pen sini ke dam adim ke kola khetro athengno kola khetro pune kola kendro no ne la so thengno alanga hem long si chini ni ke la an
niki chini ni quarter lo sini ki matha dam la dakta mate phara hem tong ni pilon ni sini ki matha dam ni yat ta chini ni la pen hak pen bang det pen hedi video a mobile pitor lang chipilo pitor long sido philo la te pen tani han physical lang claim phitla physical lang claim det si ni tum ke dam ke rang ta pitor nang pon lo nang ke ban lo hotel ta pitor ti so si ke en lo nang ke abi bang bom hu ke abi sita hala su a video enam det pen ahut ajo amat nihan physical do room ke en le kaprek pusita nihan physical lang claim det a physical alang ami thang room ke chada Agustin Kramsa that kachira tu kwa the bangke pitor tiso ni phanang than lora joini sini la that Agustin Kramsa kachira rap dun do puning je daklo alam ke laso 30 lakhs ke wan alam pen ni phan 2 lakhs nang palik ke hedi laso hut kaning je pilo Agustin Kramsa ni phan hili nang jong clock pen si ni phan laso video nang chibor I sita laso video ka abilo ni nang mehang pa bang plastic card biko a video sini sel cho Agustin Kramsa phan ke la son sini panang pupe oh kalang ma puni ke ajatta ni pupe object so ajatta pudam de sita non ke ni pudam na ko proje ni phala an na pa viral ko ni phana ke pa viral son thot la an so se alang tum kosto na ni la an so se inside ni pusi ni Agustin Kramsa pen pitor ti so phan ma ke condemn mane pimrem no pinike jong si la solam no namat pangsam se pinyang bong pinang bong pangsam se plote Agustin Kramsa pen pitor tisolam ke nilong du ulan nila aso sesi pa viral ji la pen ke ni phan ko pingmanay pasung ateng la tum no namat la tum AI pen to kabunay thulune matela an mga chini ne sita ni phan ke mathari mirdalin nang video ke pitor tisopen Agustin Kramsa kachikrom ke leader sita la tum arlo pen nili phan sita nang chujordet lo la pen ke pinang anaru so tum hasta la son ni phana son thot ki pho son si hala tum hanta chujor pukon ni ki pudan ji puke la si Agustin Kramsa ta ki mi obang kali puta chini lo pitor tiso puta ni ke ki mi obang kali pu chini dak lo alam ban ki pipo se chini dak lo pothe ke ni phan physical ang do expensi ni phan Emily bida singling lo ma ke toy la pen ke video pusta enoi pu anta la tum se ke toya joini si non ni ki en la so video la pen ke non ni ki sunga porhut pitor tiso la pen Agustin Kramsa tum nang karjap du nang ya dim si non la tum si ulta alam pathip thurong news kipi la pen ke poster ki pa bon la son si na claim thurong ni phan ke ni inu dukwo sar ke plan jin ta hai sita ni inut man ijot duk bok sita ni ta ni man ijot do ni ta inut arusopi ni family do ni background do ni hem du bok ta hai ni family tum plan o ta hai la tum han man ijot ni sijor era teng sita la so man ijot ki jor din ke Agustin Kramsa pen pitor ti so si ni phan man nang ki jor ni family phan la pen ke ni phan sta nang jor lo man ta nang jor pilo la tum si so la pen Agustin Kramsa nang tum akimi chikrong la dinot nang tum athak akimi chikrong la ta nang ninga lo ki hingno ta tulo la pen ke non soar lo tum han ni phana son thot man nang ki jor la pen ni phana son nang thot ta ka chu jor kapre han ki chu jor ji pu bang ta ka chu jor tang kusita la hai bang ton noi jong si ing ton te protest so tak pa nang li tum han non amat FIR pipensi nang li tum han arrest sita nang pipo bo la pen arrest back nang ji ako rata tum sita Agustin Kramsa pen pitor ti so phanga ke mit ke hok rino nili mithang ke phuan da choklo kapre tum phona nilo pusi nili hin pen ba ke je thang pon lo arlo so phan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusita mi la hai na thusta inton etno Agustin Kramsa pen pitor ti so non mat joksi ni ke viral that a video nang tum chidile le la pen ke rat tum hasta pachidile le la pen nang tum lam klar chipi pe plote nili hin pen ke so that pen sita kes pusta chedan nang kokpo joksi non ama la hai video a photos non ma pachidile le plot tangte rat along sita nili nang tum a videos pusita nang tum a character pusta nili wanang koklipo wanang kokpo alaman ke nili phan ke nang tum seng toy be nang tum si nili men pen poisa chobe la pen ke so ar tum phan man ke jor ni phan ke jor la son taxi kapre khanda jor hino la pen ke non amat
matu alat non chini bang link usta lahai video pe na join ni ke ni phana pasung det tahai la pen ke non ni Agustin ram sa pen pitor han la so estimate chipi det apot la so alam boy ka chipi join ni phana pasung ni han sta bor itahai la pen ke ni han ni prans ta na armut det tahai ni family prans ta pasung det tahai la si jong si ni family kisung ni pran le dam jui pusita ni phana pasung prote Agustin ram sa pen pitor tiso se adai chen vek nangji lake pitor tiso la pen Agustin ram sa no namat lahai a video pachidilet non pachidilet le pulote lake ni rat ahong jai nong sta bana kokpo la pen ke pitor tiso pen Agustin ram sa ke lamklar chipi vek nangko chipi pe prote nangli tum aphan kupi pilone alam pusta ni long do ko ano ni natum me hengno kam pusta natum do la pen ni phan sta nang klem vek alam potki natum han apaklang vek ji ake hai MLA bidasing leng aphan sta ni lihin pen tuning rilo non eprang ki misenji phan non ke dam tang lo pusini lihin pen ke hoklo non eprang ke bang ji mate non student punon misen party hoy tum sita nang ilong bang do utahai la pen ke la tum phan sita la son mek lang no pen lang lira nang inut MLA man peng chipi pen do vet thak vet chingki vet le do ignot ni nang itu phana jehang ike nili phan ma tu tabe na ke ther na ke hap utabe ni phan poisa pe na ke nam pustabe tangka mahana ke pensi ni phanang nam desila son panji putabe ajattabe nili ningaro ni phanon kuson ma kisung la so kisung pen ni kuson si jok nangi ma la pen ke ni phana pasung be aphan kuson pe sila tohan pasung ni ma la si ni hin pen ke la hai a problem ki do o join ni si ni nang li tu phanang chhang nang kok lo nang che than nang kok lo rat ang lo sita